soroboti ronde ekiombe kyogekurwania obokurumi haiga Kenya kia EACC nigo bono kia mobekire byara omukagiro yo mubukurumi oyoro motendo kwe company hayamo yoborendi ya Gimo hase akageire kubwatiranirwa n'obukurumi bw'ichilingi chimilioni 5.4 ase konda yokwena na oborendi meskuru yobobundi ya Keroka TTI. Umukagero uyo aserieta Gilbert Momanyi Maturwe nigo abekwa byara maiga yobo tukigwa kwarekana na EACC kwena na file yae guchia ase ODPP korokia amamochayo. Itkolia rero nigo mukagero uyo haikigwa ase ekegambero ya kisi bosibo munachi ebina homonene una obura ase akana amamocho hayo onsi na kwewa ekashi shilingi million eyamo wose e bond million ibere wose ebintu bibere bisaine chibese icho ekero ekinakira che gwaturwa chitariki isana nemo umutinyo gatano na kabiri nagutumenya umurikito Bethel Machine. Ekiombe kyogotukana kurani bokurumi mense ya Kenya gia Ethics and Anti-Corruption Commissioner nigo kiambekire byara mutsinubwe company ya moyoborendi asukagiro kubwatiranwa n'obukurumi bw'ichilingi milioni 5 kinugutanye asekonda yo kwena n'oborendi me yeskuri yobundi ya Keroka Technical Training Institute. Gilbert Momanyi on 28 July 2022 and August 2024 at Keroka Technical Training Institute. Omukagiro yo aserieta Gilbert Momanyi Maturwe oromotendwe company ya Gimo Security and Investigation Limited nigo abekwa byara maiga yobotuko kubwatekana n'obwana nibwe konde yo. This matter in the prosecution is released to rely upon. Chinga kyobotuki bwagenderete nigo ya tugekanetse muri company yo nigo ya etwe konda kwena n'oborendi asekerengo y'ishiringi chiribu chimibere na 52 keromotenyi aseka kimyaka ebere echo chaisina chimilioni 5 enugutanye nanyana wo nigo mubaro bwa abarendi orekanetse ko keiwa kurinde kerenge kyo gechibese chonsi kwena no korengana ne konda obotuki boigo nigo bwa orokia bune certificate yebango yena ne tuchinga kicho kwena na ekonde yo nigo ya lenge yobokora Technical Training Institute of False Documents and the Kenya Revenue Tax Compliance Certificate serial number KS 1127548622. Magaga yobotuki kwera nige kiombe kyo kya EACC kena ne faide yogo chasi obisia OP na kurigera igoro ya momocha yo. Bono ritikuria rero nigo omukagiro yo aikiwasika mbero gya kisi wosyobo mananchebina Honorable AM Obura asaka na macho yonsi nigo abwatukone cash bidi shilingi milioni ya mogo se bond milioni bere wose bintu bibere bise ina chibese cho nigo boyge kagambero kyo kya mochikire mukagiro yo kwena ne passport ya yase kagambero kiganyete gotegerwa na kurwa kinekyo plus one surety of the said amount for a cash bail of 1 million shillings. I further order that the accused person shall deposit his passport in court pending this file. Niga kinekyo kera aturi chitariki sana nemo mutinyo gatano na kabiro mwako yiga. Matter will come up for pretrial conference on 6th of July. Kuripoteria en Soko TV kurastika mbere kenene kia kisi Chepethuel